Koba le koala, un conte sur la timidité et l'hésitation. Koba enlaça sa mère. Elle devait la serrer très fort avec ses griffes alors qu'elle se déplaçait d'eucalyptus en eucalyptus. Elle était encore très petite et ne voulait pas glisser et tomber. Koba se cramponnait toujours à sa mère, même si celle-ci dormait durant la journée, ou tournait autour d'un arbre pour avoir un peu de fraîcheur. Elle se cramponnait à sa mère, même si celle-ci se balançait la tête en bas pour se tenir au frais, ou se recroquevillait pour se tenir au chaud. Elle se cramponnait toujours à sa mère, même si celle-ci descendait de l'arbre sur ses pattes, ou se relançait vers les branches les plus hautes à l'aide de ses griffes. Un jour, Koba eut un choc. « Un nouveau bébé se trouve dans ma poche, Koba, » lui dit sa mère. « Tu as 1 an déjà. Il est temps de t'éloigner de moi et de te déplacer toute seule. » Mais Koba demeura accrochée à sa mère. Elle n'allait pas la lâcher. Elle n'allait pas quitter cette fourrure chaude et douillette qui la mettait en sécurité. Même quand sa mère la plaçait fermement sur une branche, Koba ne bougeait pas. Elle y demeurait assise, jusqu'à ce que sa mère vînt l'y reprendre tout en grognant et maugréant. « Que vais-je faire de toi, Koba ?» disait-elle fâchée. Un jour, une mauvaise odeur réveilla Koba et sa mère, l'odeur âpre et aigre du brûlé. « C'est un incendie !» dit la mère de Koba. « Il vient de notre côté, nous devons partir !» C'est ce qu'elles firent. La brousse entière se déplaçait. Les animaux s'enfuyaient en devançant les flammes. Petits wombats, bandicoots, émeus et kangourous, avec leurs bébés dans leurs poches. Tous fuyaient l'incendie, sauf Koba. Elle refusait de bouger et restait immobile. « Je ne te porterai pas, » lui dit sa mère. « Allez, viens !» Et la mère s'éloigna, croyant que Koba allait la suivre. Mais rien ne se passa. « Hé, Koba, dépêche-toi !» dit un grand émeu hirsute qui passait par là. « L'incendie approche !»« Je voudrais que quelqu'un me porte !» dit Koba. « Tu peux marcher toute seule, n'est-ce pas ?» demanda l'émeu. Mais comme Koba ne le pouvait évidemment pas, ou ne le voulait pas, l'émeu l'aida à monter sur son dos. « Tiens bon !» lui dit-il, et il se mit à courir jusqu'à ce que la fumée se dissipât un peu et qu'ils fussent hors de danger. « Voilà, maintenant tu peux te débrouiller toute seule !» Et l'émeu la déposa doucement sur le sol. Mais Koba demeura à sa place. L'incendie était bien là. Il gagnait du terrain. « Dépêche-toi !» lui dit un dingo en passant près d'elle. « Le feu approche !»« Je voudrais que quelqu'un me porte !» dit Koba. « Il n'en est pas question !» lâcha le dingo. « Tu es assez grande pour te débrouiller toute seule. »« Désolé, Koba, » dit le kangourou. « J'ai mon propre petit à porter. »« Je ne peux pas te porter, Koba, » dit le womba. « Mais tu peux te cacher dans mon tunnel si tu veux. »« Ou dans le mien, » dit le bandicoot. « Tu seras à l'abri de l'incendie, bien sous terre. » Mais Koba n'était jamais allé dans un tunnel. Et de toute façon, qui allait l'emmener là-bas? L'incendie gagnait du terrain. La fumée obscurcissait de nouveau l'air. Et les animaux fuyaient de plus en plus loin, s'éloignant de son chemin. Malgré cela, Koba ne bougea pas. « Si tu vas traîner ici, Koba, » dit l'ornithorynque, « il vaut mieux que tu restes dans la rivière avec moi. Peux-tu nager ?» Koba était sûre qu'elle le pouvait. Mais qui la porterait jusqu'à la rivière? Les langues des flammes léchaient maintenant l'herbe sèche. Bientôt, elle n'en ferait qu'une seule bouchée. Tout semblait sinistre lorsque le fourmilier arriva, se dandinant. Il regarda le petit koala boudeur et hocha la tête. « Je suis sûre que tu es capable de marcher toute seule, » lui dit-il. « Une grande fille comme toi. » Mais comme Koba ne le pouvait pas, ou ne le voulait pas, le fourmilier, couvert de piquants, capitula. « D'accord, dit-il, grimpe sur mon dos. » Et il se mit en route, Koba se cramponnant à son dos. Monter sur le dos d'un fourmilier n'était en rien comparable au fait de monter sur le dos à la fourrure douce de sa mère, ou de s'accrocher aux plumes souples de l'émeu. Cela était bien différent. Les piquants du fourmilier enfonçaient leurs pointes aiguës dans ses fesses et ses pattes. Elle avait des fourmillements partout. « Laisse-moi descendre !» cria Koba.
Mais le fourmilier ne l'entendit pas. Quand la douleur devint insupportable, Koba lâcha prise. Elle glissa du dos du fourmilier et dégringola sur le sol dur, au beau milieu d'une vaste clairière près de la rivière qui faisait office de pare-feu. Un grand nombre d'animaux s'étaient rassemblés dans cet endroit. Ils attendaient l'extinction des flammes. Alors, ils pourraient revenir et se faire une nouvelle vie. Et là, Koba retrouva sa mère. « Viens, lui dit sa mère, nous avons besoin de trouver quelque chose à manger. »« Moi aussi, ajouta le fourmilier couvert de piquant. « Est-ce que je peux te déposer quelque part, Koba ?» Mais cette fois, Koba préféra marcher.